ia whawhitaia le Aoao ma le anga Leoleo le tua le Taeao. E le whaititia le vi inga o le tua maita ele o tātou loto teito tasi le Taeao. Ona o se ama noa to fi malie ua mawhai o na tātou whisida whai ai I lunga o tupenga whai langi. Au ke lei ama kainga o ki fia whaitawina se mau mai titono le fionga le tua. A wae peo na maua lunga o le langi I le lalolangi e whapeo na tele lo na lofa I e mātitau I a teia. O le tangata e peo le mutia o na aso e peo le funga o le vao e whapeo na funga mai o ia a wa aangi mai ai le matangi. O na le ai ai le o ia ua le toi loa lava o ia I le mea sa iai. E whape nā mo onga mkau sawhia whiinga ale au nā lea tua o tāwita. Na ia vivi ai ma whape ane I le Aoao lea tua. Ma ia whatu sei nai le mawalunga o le langi, le langi lelo tate. E whape nā le te le o le alofa, sili ese o le tua I le whanau tangata. Leo tātu ai le Taeao nei. Ai whai mai. Ua whaatu sainga I whungala au o le Taeao. E makango fie e lau siusi I le wawa ai. Ai whai mai e pei o le mutia I le Taeao. Ai Aoao I ngangi mai le makangi. O nga le ai leo le la au. Whungala au I le mea sa ai. A leanga mori ma o le tusia Iakob. E pei o se puao e ariari mai se I kuasu. Ai mou. Whape ngā le whakau wao lo kakau. Ai whawhitai le atua. Ua kakau mafuka ma whisira whai le langi māma le soifua manuia. Mai ai lana au na taitai. E o lava I so stasio le tātou ngā ruenga Aoao. Leila Taeao te mua I whaatalu whātu ma le nganga whaaloalo. I lau sunga pasta ala I moana wili papu. Ma le whale tua e atiana ma le no whaalo. Ia vi ia le tua vatu le nganga o le whamalo. Alo tau whamalo ta wivi malo le whinau. A wale whaein o le ngā ruenga le tua. Nei so sita wha. E le whangaloina le Taeao. Ma tau te whatalo whatu mo le nganga whaaloalo I lau sunga. O le Aoao tustusi o le ngā ruenga sa mo tudotas. Pasta. Papali. Au mua ia feta maspa ma le whalitua ia vesi ma le no wharo. Vi ia le atua. O lo maua lunga le angia peo le fua le alofa le atua. I lo auro soifua au na ma le soifua tautua. E pei ona tātou mafuta I le Taeao. E le whangaloina le au na le te ua loa le tātou ngā ruenga Aoao. Pasta. Ui tua langi ata tanu vasa ma le whatua ia ave ma le no whalo. Ma lo ngā lulue. A ma lo tau. Wakako iai se kaimi sili o ngawhainka pei kai. Ma vaaya o lo o kupe le foe ma ngā lulue. A wale si kia inga o ngā ruenga. E le whaangaloina le nganga le nei Taeao. Whawhelo ai atu ma le whaaloalo I lau sunga pasta. Wale le teo. Le sunga le whawhenga inga malo lo man malo. Ma eu le alofa le tua I lau soifua. Kako ave whakasi le vi inga I le kua. A wā o ia o afu ai. O ngā kako maua ngai mawhakanga mākango fie. Le lo le ngā ruenga sa mua kai kua kasi. O e o kai ka ia mka ngā ruenga I fie ka wha ese o le ngā ruenga sa mua. Vi ia le kua. I lo kou soifua ngā lue. Ma ka wivi, morsi ki inga o le ngā ruenga le kua. Ai le ngaka I lea, e le whaangaloinga I le kakalo ni ngai Taeao, lau au singa, o e o lo turi whaeina le tātou ngā ruenga, a wale manuia le ngā ruenga Samoa. Pi ia le tua mawatu le nganga o le whaafitai, a malo kau, wha malo sa ili. Wafu ainga maua le au whainga ruenga, le ko o manga, o ngā le keika inga le nganga o le kua. Ia, o le nganga whaafikai le ngai kuaso,
Au le am taina le tātou sauninga. O le au whaia le tātou titano. Yehova o a uelo mātou atua le a fia le langi. Oea o le atua siri siri ese. Oea o le atua e mate mapu iai i to o maanga pe au ina o mai fita o le olanga. Le li ie au le titalaina le sauninga le nei tuaso e mātou te manau mia lau whaamdianga ma lau ao. Oea o le whaia o nga sili sili mātou te malamala mai e ala i lau fionga. Ma futa mai le nei Taeao le lie ona o Yesu. Amen. O le matai tusi au pito i sili on tāua o whaautuina i eile nei masina ato i Januari. O le whaatuatua. O le whaatuatua ea, vai aso mua whaatuatua e a Yesu. A leanga maua le whaamtalanga tusi o iani mo muamta upue, es mo mowhai upe sfurulua. A o i lato uma o ena talia o ia mo whaatuatua e le nasuafu. A vela tau mo whanau o le tua. Ka ua la, whaatuatua. Vai aso na lua, e ke le masarosalo ai. Ai sea, langa wa e katikongu, e iei le whakuakua wa e katikongu i le li. E ke le koe ma, a whaisa e masarosalo, ia whakia wa kuangai. Le vai aso le kuangai, a ua le koe masarosalo. Vai aso la una tolu, e whaolaina i tātou e ala i le whaatuatua. A le kai le vai aso longa wha, e ke malosi ai. Malosi rea, e ke malosi i le whakuakua. Whafonga. O le au kua o le aso lua sifuruma leongo o Januari. O le suafa o Yehova o le olo malosi rea. A o le mau au kua le kai au ngei, o lo mau lele, whata otum tau pe sifuruma le vadu alonu whai upe sifuru. Whafonga. O le suafa o Yehova o le olo malosi lea. E sola iai lea ami o tonu. Ona sawa i lea o ia. Sola ia Yesu. E sola iai le suafa lea. E sola iai le kangaka makau i lea kua. Le kangaka i whalango lango longa ola i lea tua. O le suafa o Yehova. O vai ngā au le o langa nei. E iai ole e le lafi ai. Mai au le fili. A le ainga o le kua makangaka o le ainga o le kua. O loka ko olo malosi o Yehova lea. A inga si le kai. A inga luka le kai. A inga agi mai e wha. Kasi ala ka koma. O loka ko olo o Yehova lea. O le awha makala inga le ngai kai au a koa. Le ka ua o Yehova o le olo marasi. O le visida kala inga le sa Leoleo kai au ngika. E whape whiona tatu malo. Mauti no o Yehova o le olo malosi lea ka ko ki sau mai ai. Vaenga mua. Whaalango le suafa lea. Le suafa lea whaimau ka ko olo malosi. Le suafa lea ao inga ka ko maluai o ka ko ke sulu iai. Whai mailon whamkalanga ku salamo. O e whaalango ia Yehova. Whaakuse le whai salamo. Peia o le maunga. Le maunga sionga le aka o le kalesia le kua. Aisea. E lātou e le whaanga e tia e lātou. Ai tu maua le maunga lea e whaavau. Vai foi kako. Ao inga loloko ki munga. Angi le wha. Ua kaule loa e ka ofi wa lele fi malanga i lunga lea. Aisea. Wa le mawhai o mangingo. Le mea e len iai. Pei kai le kangaka o le kua. O e whalango lago e le kua. Whai mai peia oe o le maunga sionga. Pei ngefu le waaia le laulangi.
a le kangaka makau le kua, le kangaka whalangolago ia Iova. E, o lau olo le ngā, ka kou ke mā lo ai, o Iova. Fai mai fai upe lua le salamo le salaulu fulu lima lu kasi me lua. O Iova, wanga sio mia inga le kalesia le kua. Ai fa pengale Aoao ma ke ka inga le kua, ngaki ka iailo ngô. Ngaki sio mia on kangaka. Aling fa mai fa mkalanga ku salamo. E lua su kon fai upe fa. E ko la wapi le angelu sio mia ai. O e makaka uia kea. O le suafa le kasi. Sa whaau penga ina i tā vita. A o iai on na whaiva mau tiute. I to tonu le lafu mā moe. Sa Leoleo wa ia mā moe alon ta mā. O lona lea whaiva ma ona tiute. Pei kai. E eni mea nkopu. Ngau le kasi asu. Ai o so wha ia le lafu le leonga ma le urosa. E lei ku mama inga e ka vika onga kiu ke maunga whaiva. Langa leo wa aiko kingo. E le mea wa kupu ko kongo le lafu. Au se a onga foi le ka umai le ka le sia. Fele me ngai ke kuma e Leoleo ai. A e ka ngai le maka upo e onga suma luar kusa salama long fai upo fiku. Isaiah e onga suma. Mai na o Jerusalem mai. Na o tofia oe. Ke Leoleo i lunga au pa. Sa pakuka maka upo e lua alfa mumua. O au ke kui le olo, o ke Leoleo ai, o ke kui mau wau ai, pe se alo le fingalo le kua, le mea le o ke finga wa kwai. O feo e kui ai, o e kui le olo, o e kui la kalaka le olo. Ai whafonga lan mea, e ngāru lalo ka vika, a winga e yese ka vika, sau ngāru. Alu e asi o uso maa kualai o le kaua, ma saulo, au mai se kala po whape fea. Ma ave me aia mo lako, o le mea ka e makau kia, e kaungu waku ka vika, o kaua fo e kaungu waku o lai vavao, ai kaungu waku le ai ma se leo e kasi onga, wa pa a kol lau e lele, ai kasi ale melang whaalonga e ka vika, o le kangakalanga ke du ia, le au kaua le kua, o ai se kasi me whai onga sau makau, sau, a kou mang maloia kiau, ma ko ki au ngaku ia ki oko. Au ma loia ki oko. Ko ki au mai kia. Wa ki di ainga fe sola sora kai saulo malevai nga au le kua ka nga fili le kua. Ai ye le menga faia. Fa longa ku kavi ka ele ma lie nga fa longo. Langa o ia ka nga au nga. O ia ku le olo. O ia pui nga le along kama. Fai mai le kala ka vikang fai a saulo. Saulo, ko whamalie, ia lava le ong sai, au mai lau ko whau ko kanga e a kiau. O le e alu lava, fai upe konsuma luan ka upe sfurfiku o le Samuel Mumolo ke iai. E alu lava lau au na kau ma le ngā whiriskia le pilkomeinga. Whafonga uko le upu wha vai a saulo. Ke ofo le ka i kai whapea. Pa merika la saunu wheka vika aua. O oea se kamaikiki i le vaai le kangaka lai o. A o le kangaka le kumai o. O le koa aia kadua ngai kiki. Kadua le kamaikiki o le ngai kangaka o le koa. Fasi kamikiki ai ku kongo lau elele. Pa merika la ka vika le ai. Le la wat. Merika la saunu. Ka vika alu ia manguia u whaiva. La maku ka pua ia u whaiva. E sa wali aku ka vika. Ai whai maile ka las. Sole, o awe se uri e sa wali mai whape ngae, mana ngā kao Leoleo. Whafonga lau kou kala lea ka ngako le kua. O Natalia tuai leo tā vita le Filistia, wa e sau ia te au ma le pelu, Malekao Leoleo, wa afau penga inga oe, koriata, wa makua, malu puipuia oe, peikai, o au, o ke aluaku ia ke oe le suafo Yehova. Si Yehova le tua au, le tua le ku kaua Israelu.
lea wa e fai iai. O le upuka ua le mau lea, fai. Le kaua lea wa mawai, wa uma le kaimi o ka vika makoriaka, ai o lo ka kou launga inga pea, a le mea ka ua i le kai au mwau. O e fele menga e ke kuai. A o le au fai e ke fai, o e ku mai fai le ku kaua le kua, o e ku e mai fai kai o la ngaruanga, mai a le local church, division, world committee. O fele menga ke kuai. A e sira le maunanga o si kia le ku siau. Sapa kuka. O au ke ku. Ea, o au ke ku e leo. O au ke ku e pui le pumongi. Ai fa mal fam kalanga le seia le ang sulua. Fa upe fiku. Jerusalem mai nga au kofia oe. Ea, nga kofia oe leo i luga au pao le ngaruenga le kua. Sira ya kavika. Le loko le sa ia ka vika, le nge kan kou ka vika i longa kua fafon. Ai se au ai fai ai koriaka i le kukaua. O au leo ke alaku ia ke o le suafo iova. Le au penga le nga mangma. Le suafa le nga fauma kia ai ka vika le leonga ma le ulosa. A le fisili le ka au ngei. Wa yeise swing or kausanga. Sa e fai au ngā le ko ia make ai. O whea ku, le kai au le ngei, au le mamao ale ka ko whoranga. Kura laka i au kai. A leanga mori mawinga le sotom tau pa sulfetu. A leanga sa ngoai mose ia Yosua. O lele wau whalonga wasi o mia Amerika le kukaua ka koe Amerika. I ngā whiriwhirian ka ngā ka kou ke o e kau ma Amerika. O a kai au tomorrow, I will stand on the top of the hill. Kai au enga, Yosua, o ke kua i whai mau i lungar kumkumon maunga. Le ainga o le kua le laulangi a koha. Ka kou ke leo koe kau i au vai maunga. Wa si kia le kaimi kau i lunga. E leo lunga o le maunga le kingo. A le kiuke, le whaiva, ngā wala uri ngai oe le kua. Kui lunga le kumpung. E a fia oe pe a kui le kumpung le maunga. Ai whanonga a kawika. E pele a kawika lo ngā kua. E ngā ke wha pele le kua soi fua. O ai le u whai mai ai. O a u leo ke aruaku. O au ke ku o ke au le ku kaua le ku soifua. Le ki o awhai mali ku sa makai sulua wheu pa kotsforu. O se le au ia ke au. E se menga ki au ai. Se le whapuku whakasi maabu. Se menga ki ku mai ai. O oe ar ka whaka ape le upumongi le kua. Le ainga o le kua. O le suafo i ova kako ki ku. Ku aia. Pui lango se kia. Se e hao o ke mangu. A le whai mai lau kua le vasu. E ke malo si ai. E ke mangu malo ai. Pe au ngā vele suafo i ova. E wha mua e a kako. Moni mau wha Toeaina. Ngai eni mea ngā kupu le kaimio ka vika ma saura wa lava loko silfia inga. Fe sola ka vika. Au kuri au pupue e saura malanga vaenga. Fia mau e fasioki a ka vika. Ai. Ngā makua whaalia le Aoao le kua. Upura ia. Pese ia. Ai whai kaun Samuel. Lua Samuel mka upe lufu lua. Whai mua o le wha. O le pese lea ma le vile a ka vika i le kua. E wha mangui gai le Aoao le kua. O Yehova o lo papa lea. O te whātua lava i a Yehova. Leanga o Yehova o lo katka ia. Ma le ngifo o lo uola. O lo uola tanga. O lo uola maua lunga. Ma lo malu. O lo whaola. E te whaola i a te au ailisau. Upu leo ni nifo. Se ango o maua se kale le ngifo. Au ke loa ngā ua i ngā le ko whale o whenga luinga o inga. O le paua lea i le kua. Le paua le ngā ngalawe i ngā ai.
ka vika mai a Saulo a le pao foi nga mau e ka vika le loko fa mangalo ilanga o ka vika mangua foi ngel kala le so ka o ka vika au mai a ke le ngo kasi ang ku uma mai ka vika awa lang ka nga awangi pa isa sil nga ko uma fa winga fa fenga ka mo fai e ke pa ile wonga a kong ke le pa ya upunga fai yai awala nga e roi le nga ka mo fai ku ile wonga le kwa se ku kula kala ka mai ali wa ka ko ye le si ui o fai nga mea a le suafa le yava nga ke fala e winga le au ka le kwa ka ko ke mang maloi le ki o la fa mal kala le kusio romam ka pe vad foi pe korsu kas o le nei sa ka ko upu ngemia a fa ye au ye over makako i o aila se fa sankam ele ai se fa sankau pe a fa ye over ya pe a fa o swafa le pe a fa o ka ko wolo le lua ole oi le o langa nei ole olo malosi na le loto tanga mai foi ko ngo punkia ngei America Australia Samoa New Zealand e fa lango mea umale le income sabu pisingisi wa popole pisingisi ole oa tanga olako ai foi mai wa faile o ma olo malosi le loko o ka ngaka soifua le o langa ngai ai nga mori mau iai le kusala o Yeremia le ka ngaka e whalangolango e leisi ka ngaka whai mai whai mkalanga le e maalaia ai sea langa wai whalangolango e le usua ka ngaka langa wai whalangolango le ka ngaka e kele ang kopi wai whalangolango le ka ngaka e maununga ng kofi wai whalangolango ie e mau kofi kukongona ai le ai whalangolango i aiowa ai whai mai ma lai al ka ngaka e whakua i tangata. Ai whaile ka ngaka maonga lima, e whaile ka ngaka mea e malo siailo nga lima. Aia, lani me wakupuri ngaka. Wa vele oa maliliu e se ngailo roko mai a Iova. Le ki oa la awhai mai, awari kau ke whaoa umea. Alangal mafuanga le waliliu e se lau roko mai le kua e au le manguia. Le ki o a mai le onga le pumongi. A e maua mea, mua mangkua le kua. Awe ke kako ke whaoa mea pa ia le kua. Ia. E maa lai ala. Whafonga lau kou le kale. Manga lea. Whaiupa surkasi al mkau pa survalu al kusio. O whakaoko le sa kako amaka mai ai. O le o loa, o le mau oa. O le olo. O lona olo maalosi lea. Kakam, whai pisingisi. Kako fo ia maua kupe. Fiwa kawangau le umul mangu. E peia o le pā mawalunga. I lau lava loko, lea, lau olo. Se vai po le almenga i po i se pā lau lua vā ma le kua. Le ki wawhai mai. I au komua i sa iri le malo le kua malanga mai kong. O ngā ufao popo inga leo mea i hake o kou. Awang e se pā, a whai o le pā lea, e leo sangkong waile kako wholanga. Alo ese. Mai le pā nga. Langa whai mai o louanga mangaku i ki maka wha maonunga ia oe. O ngā ore kele o oa. E le ola. E le leile kupe. A e le anga le kupe. Pe a e wha momoinga o sea kua mawa e ake oe. O le aise wha mkalanga le poko solmonga mela. Wha fonga le kala solmonga whailaunga mka momoleo ke iai. E makua whakawa. E whakorungu whakau leo pulea. E makua whakawa lea. E whakawa mea uma. Whakawa leola. Whakawa kupe. Whakawa mea viinga. Whakawa kofinga mea uma. Wa ao mai le oki. A lenga ura i ka ua le kusalamu. Pei o le funga le vao. E hari ani mai le kuasonga. Pei a le puao. I keiki. Nganga va ai koe mau le puao nga. E whapenga le whakawa. Le whakawa o mea leo langa ngai. Moa isa iri le malo le kua.
o Yehova o lo olo malo silea. Muli, vai muli. Sola ia Yesu tātou tio. Whai mai, le mawha mangua le mau au kura kākong. A e sola ia le kanga kāmi o kongu, o ngā whaasauinga mai lea. Whaafonga i mei ku mai koru. Sola ia Yesu se manua ia lea manoa. Oi ka lofa ia kei kākou, o le upuafo. A wau whaliu le la. Wala foia ata i le kaua fiafi. Lea le winga o le mea. O ke manga kua le kai aure ngei le kaua fiafi o Sodoma ma Komoro. E lei moi miki Sodoma o le kai kaimi lea i ka wakulau ele. Awe fe au whapikoa mai le lang. A laku lota kau whaafe mai le ai. Ma ke momoe ai whafua. Ai o le puru ngau, le upura ku spaia. Ngā puru ngau atu, lota. Se kakele musu il whaamungianga, kake mga umbia il whaamungianga. Awhe mai, si kako kofa wha, se o murumurua rua ao, ngā whai malanga ai lea, mai lea ai. Ai karuai le purunga ngau lota, ngā o ai kukongu. Whai mai lor kala awhe au, lota, o ai ngisi o lau a inga lenge, awa ese, e eni meo le aku. Whaavave, ako woso sola. Awa nge kepa mai se si kua. Ai whamani mga onga o lota nga kalia. Ai asi ka mai maunga nale. Ai asi ka mai ai kiki nale. Whamai kalar kuspa ia ke nese mga abusuri valo ke iai. Whamai wa kalia mga onga ele awa fia wale lei. O le a o le whaka ma ia le lau whangua lea. Ai sau ngā ia manguia. Awa nge kepa mai kua. Ngā ba pe ya le pa u mai le Taeao ma le afi fa makia so koma le kaua fiafi nga le kalesia le kua oi ma ka wol me le wingi o le wala foia ka le kofi wa nga ngai fo le la ile unga fo nga me ala me sola ya Yesu e ke olai Pau leo le suafa fa le ngai ka ko o le sola ia Yesu. Se mangua o maua le amangoa. Se mangua o maua le malosi. Sola ia Yesu. Amen. O le au whaia kar. Lo mātou tamae o le au whia le langi. Ia vi ia o e le lei Taeao. Ai le uru whawhalo nu i le lalangi ato i tiu te mawhaiwa le tau nei. Ia manatua le nei Taeao. O oe ao lo mātou olo. Mākou ke maluai. O a au le while whāsanga pakau mai. Mākou ke mangmalo. A wai au lo fio mai mātou. Ana o Yesu. Amen.